Hi, good. Speech an seo an go breannar ar géad réimniú agus ar an Dara réimniú. Agus chunas gur féidir leis na réimnithe seo cuidiúling bríomhar in aimsrí éagsúla. Nus sa chéad réimniú beag na bríomhre éinseolacha agus sin cín cosúla mar hampla dearmid bris agus mol dearmid hol. Gus brennig nar derm gur bríomhre éinseolach iad se tá rágam ná ghfuil an réamh éinseolach. Chamála sin beag na bríomhre ilseolacha a chríochnaíonn ar after in agus na cín ilseolacha chríochnaíonn ar after il. Mar hampla dúb sin tá bitir tomáin agus sábháil. Sin sin tá Dara réimniú againn agus sa Dara réimniú beag na bríomhre ilseolacha agus duigh ná críochnaí sin le IGH. Samplí an sin bitir ceannig agus bailíg mar sin. Ceart nus chuns go gairíonn na rialacha seolings na deacrachtaí ná dearachar le dearachar arbríogar leis an méthir sin a chur in aimsir. Well, tá chá rá agat san aimsir láithreach tá na seo I a NN mas rud ag bhfuil sé an bríomhar sa chéad réimniú agus tá a aifhta ONN gut mas rud ag bhfuil sé sa Dara réimniú. Agus an sin bhraíonn tú ar an aimsir áisina freisin agus be dosún méid a hain ná an caol agus an caol agus an lean agus an lean oibreach an sin a hain. It's shut on Mog Canadiach freshen. Shouldn't have she is come on those I tradition of around in Charles Point. Oh, I guess. Oh, Martian. Martian, plus I got to go to a brewer outside. San am sure damage because that British nor like a Martian. I guess got there out of pain. Oh, man, and Derek here to round out and free her shot. Agus céinte bíonn sé sin an éasca agus bíonn sé sin tau de an ná mas rud gur chuala tú an bríomhar san aimsir sin roimhe seo ach mas rud é nár chuala tú an bríomhar san aimsir sin roimhe seo. Bíonn sé deacrad an cinine sin dhéanamh agus cinál an dearachtaí a roinnú an bríomhar. So leis go is seo be tá nán an dearachtaí oibre amachta hain agus bheith cinnte go sé gart agat agus dearachar agus leanúidir. Mar sin feice tú gur brisin le IANN an taithriú ceart mullen MOLANN an taithriú ceart an sin so samplí sin agus dermid Poland agus an sin Dara Dara réimniú bach dermid Canyon no Balian agus an siad na ceann seo beag brisig agus mullig agus olmhig dermid. An ceann seo colméis ceanóig sin as chun tas nu a can sin ach níl. Fanna me go dtí go bhfuil fi seán le úsáidá agam agus right cantar sin briseach agus go dtéon bríomhar rist á se bullach agus dulbach agus an sin cean dearnach an seo sé a bheith caint agus smíanamh agus ag de chuan mé ceannig
ceannaigh. So agus ná doin dermid mar rinne sin second sé bh chuirteach an bóg agus an cean eile bailíg so bailóch. Nis se rud is tábhtaí fu seán ná go mbaineann sé seo leis na bríomhar rialta agus uaireanta ní bheith cinál deireadh rialta le cur leis na bríomhar neamhrialta. So cinn cos le jóigh nuair ag mar sin. Ní bheith deireadh rialta le cur ar na bríomhar sin. So ní oibrion an choras seo don na bríomhar neamhrialta sin. Ach ní le coppa ceann ach an ab borfa. Is féidir na cén sin eolalam lá hain agus na réalacha neamhrialta agus mar sin de eolalam lá hain agus an sin bugur agus dearg bríomhar rialta úsáid an chudebh ná. Tuis go líonn siad leis an leis an gcóras deas seo. Ach tá sum go gairíonn sé sin leat agus go tá nán lóchhaint as seo agus se cinnn sé rudí beagna níos éasca duit. Má tá on ceist agat fág ceist faoin bhí seán fág teachtaireacht nó tagart nó peirad agus ná denderúd le go bhfuil. Slán tamil.